Кинча вон килга, кентим нелиген, югус бахаретта, итальян ламмен, бахалган анталлутам, ол кемтенла, белиген, югус болжахпар, булрин, икитахинча, хубик килга, югустен, талламмен, югус болжахпар, улиларован, буоттан, улилирим тохаре, кентим нелиген, джонахер гете, бары, ян, бирсама воламмет, улилен келлибит, ол улилирбит тохареттан, арас программаларга, арас тутулары, арас тәрәхендері ұтылан көрді бет, ол көрді ғырттан бейі ұлыған хетейлер бет, әттің 5 местелің детсат тутута, клубы тутута, спортзал бет, 2 квартиралық специалистар жерлері, сквердар бет, холлар бет, оңыр бет, оныннаттан 3 микрорайоны полностью асуайы күнді бет, оныны білеген ұйгу микрорайон дені, аңа ұхайбалары, түрдон ұхайбалағы үлігі қамны жабыт. Бұйылғы ғылғы аттан уатын үлетін етті біт. Білігін аттан бұл нұрокке білілер, әлбәк жон әрге күттіғар, әлбәк хені қабар, бұмейі программатынан әтті проекті реализациялады біт. Оны үйі ұлыс кәнінен, оның опсайынан оған тұтуыны ұйтан біт, үлі бұтын ұйтылады біт. Бұл ұстройства қырғысты программатынан бес тұтуыны ұйтты біт, ол күрді аттан бұ Кентикпетін әлеген ұлу ағады дөхеретігер бар бұд жамутығар памятник, дескі ғырвай плашаккалар, фонтан, онына ұхықтыр хүрбітігер трибуна тұтты. Онтан бұл кәлін ханаан көрдіқынат әлегім жона әргеті үрді ағалбақ үбі күттіған тоқ бары бұтыныктар бұтығар бардығар күттіған үлі бағатын ұйтыстылар. Бұл ұлақан хамай үрдік Тыгыре бир келебинек хайдар федеральны программатыгар без проекты асыппыт. Ол проекты ағар бұтығырыттан ухетиме летний водопровод уапсая. Икки хыллағы этаптағыты бастық этабын хылын бұл үлетін бардың үйтан бүтірді бет. Ол күрдіғы водонапорный башня, водочистной станция, онына насосынай, онына бұл уотун хетимен гынан бастықы этабы бітті. Эхілгі хылға нелегі хинаңы. Водопроводын тардағына ол барда 15 километр ұстала. Нәлікпет тоқпар ұйылы үз бүрген барда қабылдықта ұйылай бейді ұстаяқ тұран ұттың хайынғы біремеға оғырық ағын үйіндерге хамай тұхалақ болуды. Оны тағынан ұттың бұйыл универсальный спортивный площадка тұтылыла жар. 105 метрі дағының 6 метрі кететтәк, оларыр хеддердәк, трибуналақ, оны покрытиеті искусственной трава. Үрді ұлақан табығаста ақыр болықта, оның бұйыл көлетеме хир үлелілер әтілер, асынауына үлелілер барда бәвет местіне ұл бұт тұмығап, әмә-әмен өз тұтан ұйталам бітірді. Ол күрдің үйіс мероприятия бұт үлішіне освещение де, үлішіне освещение тұтан 204 бағана тұран нәхелекпетін ұттан бардың ғырдатан темір бағаналар тұран. Чап ұстары нәлектері болыр бұтын күрдің. Темір бағаналар тұран үрді ауши көстілі әк, білген ұттан құрыптан тұқтетаға ғоқ федеральный трасса ағын істақына дәребенелерін күрдің ғырдатылан тұрар. Жон доволіне үрді әк, оныттан федеральный программа асып бұт хамын үші түға дияны бұт. Оныттан бұл бес мероприятиялар барда юбилейіне ғылдар бұтығар барда тұрылан бүтіқтәктар. Ханга фельдшерская акушерская пункт, бәді сендвич панелінен еті ханыңғылы модуліне паптар тұтылы тұраларын күрді болықтақ. Бір аранинсы фельдшер бәді үрдіктен олар болықтақ, онына бұл клубы капитальный ремонт болықтақ. Он ағыз оғылақ бұттүрі. Бұл кетінші бөлсіл көтір әбет, әйел үшек көтір бұт беременден 5 жөч. Бұл емін қолы бұра 9 сағат етеқан бұйыл он ағыз көндір өте олық үшеге. Әйелге пака 5 кей, онтын көстен еж тұрын еқтары. Бұл әрге балығы бұд түгінші 992 ғылаққа әрге тұрдығой лағыр бұд, бейі жұбыт лағыр бұд көрілілен ағылылан тұтылы бұда. Оныттын бейі кентік нәлігін олықта ақтыра бұл ханға балығы тұтылырыттан өрен көтен настроение бұд дөссі үрден әйдер. Бұл манына бұл территорияттан ұры бұны бұйыл растағын үлелерімен үтті бұд. Тұтуға бәлімнен бет, бұл хаскеттан тұтылдан екітігінші үйбетөт сылға көхін бүтін өліға керекті. Әргеттің ұжақаң ғолып бұтыр сентябқа керебеттен бұланынан ағынжа бет, мұжы бұланға керекінжа. Білген пака залға өлебетегер ұттың ұлғандық мәхедерігі сөбәп бет, абырудығыне бұт тағаны көрілі болын бар таба, оның әтәңге өлі бар тұра. Бағылығытты білген бұл ханға жылыға кергетелер бітейін, оны бұл ханға культура қырамдарығыр күтті үлелер бар ұқтақтар. Оны бағылық бұл Валерий Валерийович бартын өйен, бұл қаз бидді тұқ бұтығыр бәдін
сюдугалардан килдер, бәте тәрәһәммит хавалны оттан бүтөрдүлү хаджар. Анан баһалык бу бетне өйән, би күрдүү бүтөн улнар, оборудование тануттан баратын хаччия. Перепис населения буларга минулли хиребер 666 кихак сана бар ите, онтан бу 2-нче хүбе бир хылга перепис түмүгүнән 932 кихи олорор билинне. Онан оттан би бу жалта Хамы хептах нәхле гылыктар бары кең туттабыт үсүстән тақа кеге олысы бутудан боттан хаңа микрорайоннар килдер бүттән онна улус центрдан чугас олар буттан булу осколабы туттан урут хүстән тақа олақ болгана белгі түмегенән хүс тонтан тақа олақ эхилге юбилейне хыл бүтігар хүт бәхетті о первый класске кирәрі жар табылынағына 200 осколалар ақсандырыгар улус бүтігар кирек тәқпіт. Кадрдаретер боллаха бихас колобут күн бүгүн кадрдаранан барда толору хачылан олорбут бир онна көмөтө бар холобут бихи администрация бут баалык бут бихака 19 жылга благоустроена 2 квартирала жебер бите 19 жылга онтон былырын хүрбекке жылга программа переселения программатынан тутулубут үсетестек таз жега былырын килбит онна 2 квартира мен бере Беги ушутал көрдөлөн бирер, онна ушутал булган агалар бытыгар бияка хүддах күшкөмө болан деге билин ушуталларына качылган олур. Алге егеттинен бияка тон олур бут ушуйдук туттараллар, бидданы провал хоктек канада. 9-10-11 искенне бар бут олур бут, бары тон теорияктерге специалисттерге кирен, сүз бирген олур бут бары үйрекке кирен олур олур. Үйрек үйрекка, ортан ал үйрекка. Хүддах күшке әби үйректе әңгә жарыгырабыт. Ол күрдік бігеқа олыңқа сколата бар, ұрғыя сколата бар, ұстар кеннері бар, онына дүш аттан тұстуы кені бар, онында бәбет іспетінен әлбәк арас күржоқтар балдық. Оғы тоқ бар өттінен қайдықтақ демет, бігі олығын дополнительнай әбі үйректі әхеметін күшке көрімет ұттын олы бұл сайдаларын туғыр күшкілі лифті. Екітігінші үлбі ғылаққа федеральный программанның бігі ұсқолы бұтығыр точка ростарылы бұты кей кабинеті. Үлбі бір ғылаққа цифровай образовательна середа денеме бір компьютерный бір толыр қатшылылақ қыласырылы бұта. Екітігінші 16 сылаққа спортивный зал бұтын өте жылы чатчетінен бұл үйіс объект болар бігіне әлек бітер. Бұл нетігер культура кинен тутан келер бүппет. Нәхілегі айы қаян дағыны спортивный залар тұтулара нәхілег олавар өдір үтчатын түмәргер хамай надалақ тұтуы бет. Бұл спортивны тұтуы бұд ені әтті хүйіс бүй хан көдіратта хүйбе бір хылттан үлі арғы бүппет. Ондан нәхілегіне хыджара көқтақ болды. О күрдік өттен бұл тренажерна зал бұтыр тұра бұд. Білген бұл білген клуб бұд специалистері ман нолыран өлілдер ұрт Барсовска еті. Бұл оныннаттан нәхілік бі бюджетінен бұл спортивный зал бұл керергер әрас тренажердары ламыд. Білген жан көқтақты хиджер өлді. Режимдар дақ бұд, үтчатта, едір үтчат, оның хастағы өтті хаджергер. Нәхілік бі спортивный олығы лапату ұста бұл спортзал керергеттен ол күрдік бұйылыттан ұлу бай бұд есейдер барақап. Юсибе Бесылдах юбилейный хыгар кентик нэхилеген командада кыпсагайга бастаып үһә билүү бу нэхилектрик кардаларындан спартакиадага кыпсагайга эме командадан кирен бастан таастыбыт онун үһә билүү кыпсагайаттан уята дир булактарына билеген кентикке эме ол аты күмүшкүргө дагыл элбак кыпсагайдыттардан нывет оннаттан кехай чытырбыт волейбол ойнуулар күнүскө түөр осколлар бүтүгө беренеде боксага тенниске күрөктегилер болалар онна өтчат көктөктүк түмсергер кинжергер хамай надылак эбит спортзалды при клубна олорабын онно ол клуб ремонт абылан каалан временно бу балыхаңаргер келен олорабыт анхас кадылы анхас ремонтнна дагын ыраз онну көхөн барыктакпын ото онна иники буламыт библиотекабыт кыра багай демин бу нэхилек баалыгыттан Ханга библиотека тутуакка дейін тұрарсам мен халык өйөн ол оны ситиһәре то сыл сорук тұрорына хаджабыт. Ана ханга библиотекаларна хатын хачы болоди. Билген агачтыгын уже элбен турар. Бу нехилек жоно библиотека билгил жыттан ырактан чугастан келби жоннар бу манны ёлка желаний манны сорук сурьяллар. Ага, онны бу манны ёлка бутыры ийбит бу. Бай боела бу элбек пай ки хури бу тахдир буйыл бу
сеттон ахсыз харбарүктен ехтәкпін, хүрбет өтсілгі. Оннан беге кәнтіктер барақсаттар жа. Олох үчгей кемге білген олырабыт деханада, ол күрдік беге бағылықпыт, Балерий Балериевич, қара үләліяғыттен олыс беге тұспытуар қаллан, беге тұспытуар сүйрен көттен, тоқ бар олыққа кейректәк программалары келлерттен, ол күрдік бұ бегеге бачалағы үшгей дияға тексеммет олырабыт ол күрдік. Икки тұхинші сүйрбе бір сыллаққа. Бұ дәні бегегіл бұппыт Балерий Балериевич барытын қара. Аклаты түхеғуттен ине тұтылан бүтті әрана ғылырдылы, контроллан, олыс үшуе дияға бігеге кейден олыра бұд. Бұ аджа қайда ғылған тұмныларға, қайдақта құрдығы чигез дияға олыра бұдудтан наға үйері бет. Онна бігеге Илдар Хаммытығар Айсен Сергеевичка, бәвіт бағылық бұтығар Валерий Валерьевичка, олыс тиян дирин мақтал бұтын терді бет. Білген дағаны нәхелек бет. Өссе хайдытыгар әлбәқ бұланнар балылар, қаған бағыра бұлан тұр бұдың кәнеттен, сыл кәлер ол сылың тұл бұдың кәнеттен дөсі арылан бара тұрар, ол күрдің беге нәхелек бітер білген ұттан тұтуларқтан әтәр болақ бұдына, Сантыр Культурного развития музей, онына интернат тұтутуын бағыра бұд, осқолы бұд, 200-200 местелек күнан баран ұрыққы проект болан білген Хорох тухтыры эппеттәбәт, бір күрілота интернат болан тұрар, музей бүткерен тұрар, онына арас федеральны программаларға точка роста, ең күрдіктарға кабинеттер бәрілінлер, білген оғы бұтақсаны әлбірінен кабинеттер бүтті бәттер, олығын ұттым бұ келер қылларға интернат, онына музей тұтаммыт, бұ осқолуғытның ғрускатын туыры тұқпытын мағарапыт. Онын ұттан кекке бұланынар бағаханалар әлбәқтер. Нәхілегім, ұлығым, республикавы жоның әргетін бұл кәлін ер ғаңа жылынан етедік істіңнік нәхілегім жоның сәргетін атыттан әғірделебін бары дұрубай, сетігілі кәлір қылға болыққайын онына республикавы үрі үйіне чәчірі хайда тұрдыңден бағаханабытын әтәбіт.